Satu makanan unik yang ada di India adalah paan. Paan merupakan jajanan yang terbuat dari campuran aneka rempah, mengkuas, buah kering, dan gula yang dibungkus dalam daun sirih. Jajanan ini sudah ada sejak lama di India. Paan biasanya dijajakan di pinggir jalan, sehingga paan tergolong jajanan yang sangat mudah ditemui karena hadir kreasi paan yang baru yang terlihat ekstrim, yaitu paan fire. Bagaimanakah cara makannya? Ini dia. आइए मैडम, बढ़िया। कौन सा लेना है? मिठाई मैडम, चॉकलेट है, चुस्की है।